Topik konversasyon ozordi, nou pou al dan lakominote. Se laba kot tou keksoz i deroule, tou dimoun, ler i sorti travay, i retourn kot li, e tou dimoun i baze dan en kominote. Alor, sa i topik nou pou koz lo la, bann problenm ki dimoun pe fer fas avek, e ki mannyer nou pou kapab donn lenportans dimoun dan lakominote, e les lakominote osi met bann solisyon pou kapab ede ki pei avans delavan. Zis avan nou konmanse, mon rapel ou ki nou ladres i, si ou anvi koz avek nou ozordi bomaten, 4289 764, oubyen ou kapab donn nou en pti SMS lo 252 01 70, e met BZS devan ou text. Alor, ozordi dan topik konversasyon, mon annan plezir pou akeyir avek mwan Msye Donald Ernesta, ki zisteman prezidan oubyen chairman, parey nou dir, pou son lasosyasyon, ki lasosyasyon pou promouvwar respe e latrankilite, lasosyasyon ki angaze en kantite pou travay, parey nou dir, dan lakominote, sa ki nou pe dir grassroots level. Byenveni, Msye Ernesta, koman sa va? Byen, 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 mersi, Jude. Wi. Bonzour tou dimoun ki alekout. Nou lasosyasyon i apel Lasosyasyon pou Promouvwar Latrankilite ek Respe. Sa lasosyasyon i baze dan kominote, i travay avek dimoun dan kominote, e i apartyen a dimoun dan kominote. Nou oule fer tre kler ki sa lasosyasyon pa afilye avek okenn parti politik, e ni avek okenn larelizyon. Dimoun 18 an ou plis i kapab vin en manm, pe enport kote i reste, si Mahé, si Praslin, si dan zil. Sa lasosyasyon, nou anvi e nou ti a swete ki evolye dan tou leres distrik. Akoz? Annou regard bi sa lasosyasyon. Sa lasosyasyon i anvi met dimoun ansanm. Kot ansanm, dimoun i sey rod mwayen pou kree en bon vwazinaz kot zot viv dan zot kominote. Met dimoun ansanm, ki ansanm, dimoun i a kapab vwar bezwen zot kominote. Met dimoun ansanm, ki ansanm, nou menm, nou a kapab vwar bezwen nou bann dimoun ki mwen fortine, bezwen nou bann dimoun ki pli pa kapab, ki pli feb. Met dimoun ansanm pou nou kapab vwar problenm ki nou kominote i ladan e rod solisyon pou sa bann problenm. Met dimoun ansanm pou ki ansanm nou kapab protez nou lavi avek nou propriyete. Met dimoun ansanm avek kolaborasyon bann lazans tel ki lapolis, lasante, lafanmir, eksetera. Kot zot asiz ansanm avek nou. Nou sey vwar ki nou kapab fer ansanm, e nou, nou krwar pou dir sel mwayen se zot vin kot nou ansanm dan nou kominote, nou sey vwar ki nou kapab fer pou byennet nou kominote e ki a lavenir i pou byennet pei an antye. Ler ou koz lo bann lenstitisyon, bann lafanmir, bann minister, par egzanp, ou nonm lafanmir, ou nonm lapolis, lezot, mon premye kestyon zisteman, me eski sa bann minister, eski sa bann minis, bann PS, enn bann gro, gro konsern konmela, se ki dimoun i tourn an ron. Dimoun i dir, ekout, menm si swadizan bann minis sipoze annan letan ki zot fer klinik, zot vwar piblik, i annan enn de minister ki sa pa pe neseserman mars efektivman. I annan serten minis ki petet i vwar de, trwa, i pa pe vwar otan dimoun. I annan problenm kominikasyon. I annan dimoun ki i dir ou i anvoy en email, napa repons. Ou konnen, mon ti soke ki le 21 Desanm, mon anvoy en email lo ladres ofisyel Prezidan Larepiblik, le 21 Desanm, e le 22, i rann mwan larepons lo sa email, ki pran zis en zour. Me i annan serten minister kot ou anvoy email, zot pa reponn. E ler mon pe regarde la, de trwa bann minister kot i annan gro problenm, zot pa pe reponn bann email, i annan MLUH, i annan Minister Ledikasyon, i annan parfwa Minister Lasante e kot sosyal osi tou. Alor, ou ki pare, ou annan, ou group i pare sa ki nou apel en CBO, en Community Based Organization. Ou ki pare pour al travay avek sa bann minister, eski ou santi ki sa bann minister e ki sa bann PS, sa bann minis pe vin devan e pe aksepte pour travay avek lakominote? Ya. Mon krwar, pour mwan reponn byen sa kestyon, mon a donn en legzanp. Wi. Nou'n deza ekri minister ki konserne avek carer. Akoz nou ti demann zot pour nou ganny en resource person pour vin kot nou, kot ansanm pour nou diskit lo byennet nou bann dimoun ki aze, ki pa kapab debrouye, e ki zot carer, ki relasyon kot ansanm nou pou kapab rod mwayen ki mannyer nou kapab fer. Ki minister ou ti ekri, Msye Ernesta? Nou ti ekri sa letan, nou ti ekri Vis Prezidan. OK. Ki sa letan i ti responsab pour carer, ti tonm anba li. Sosyal, ya. E nou ti ekri li, ni en repons nou pa ti gannyen. An tou ka, ki nou ti fer, nou ti kontinyen avek nou meeting. Wi. E letan nou ti kontinyen avek nou meeting, nou ti fer bann rekomandasyon. Bann rekomandasyon tel konman, nou ti a kontan vwar ki bann supervisor ki get nou bann dimoun, i retournen. Nou ti fer sizesyon ki fodre annan en lazans ki train dimoun kot letan nou bezwen en carer, nou pa bezwen al mars obor semen pour rod en dimoun, nou al kot sa lazans, nou ganny en carer. Nou ti fer sizesyon kot nou dir zot, nou ti a kontan bann dimoun responsab i vin kot nou, nou diskite ansanm ki mannyer nou menm nou dan nou kominote, nou kapab ansanm sey vwar si carer pa'n vini, kot nou, nou a knock the door, nou a regard nou bann dimoun nou menm. Vedir ki nou pe rode, nou pe rod zot sipor pour nou kapab nou menm pran nou responsabilite. Nou pa ganny ni en repons. Nou anvoy sa kot Premye Prezidan Michel, ni en repons. Nou anvoy kot Msye Faure, ni en repons. Nou demann pour vwar li, i dir nou wi, nou pou vwar li, apre zanmen nou'n deza vwar. Pour nou sa i dekonsertan. Konmsi pour nou, letan nou lasosyasyon i dir respe, nou pa vwar respe la. E sa i fatigan. OK. Vedir, la mon'n donn ou en legzanp kote ki sa. Me bann lezot minister la, eski ou war pe vini, pe vin rankontre zot? Non. Non. E letan nou'n asize dan sa lasosyasyon, nou reflesir, nou vwar ki problenm i dan kominote. Me i paret ki tou bann lazans, tou bann dimoun i asiz dan lofis, i pa vin dan kominote pour vin ed dimoun, pour met dimoun ansanm, kot dimoun i a kapab zot menm pran zot responsabilite. Mon a donn en legzanp. Si nou pran lapolis, eski nou krwar en zour nou pou annan en polisye kot sak lakaz? En keksoz ki zanmen pou arive. E ki nou devret fer? Nou devret vin kot dimoun, met dimoun ansanm, meton, dan soudistrik, kot dimoun i asize zot menm, i vey zot propriyete, i veye si napa krim ki ganny komet dan zot kominote, dan zot dimoun, zot fer sa par zot menm. Par egzanp, nou pa pe dir les dimoun fer. Nou ki nou dir, protez, anpes fer. Nou war en dimoun, par egzanp, pe kas laport en lot dimoun ki i nou vwazen. E nou, si nou dir li pa fer sa, i pa byen sa ki ou pe fer. I pa fer. E nou'n anpes en lofans ganny komet. I al kot en lot dimoun. Menm keksoz i dir li, alafen, ou pou war ki i pe kouver. Nou annan en gro problenm abi seksyel. Abi seksyel i dan kominote. I pa ni dan lofis anvil li. Me prezan nou bann dimoun ki dan kominote, i annan ki konnen, ki vwar, i annan bann keksoz pe arive. Tou dimoun in vin dan en fason, pa mon piti sa, ki pe ganny abize. Sakenn pe get pour li. E nou lasosyasyon nou vwar pour dir sa mantalite pa pou anmenn nou okenn landrwa. Me kwa ki ou krwar, Msye Ernesta, pe anpes sa bann dimoun, sa bann zofisye gouvernman, bann PS, CEO, vin dan kominote pour rankontre dimoun? Mon krwar i tre senp, pli senp kestyon. Mon santi ki enn ler nou tante krwar pour dir nou ki konn tou. E prezan nou dir, be zot ki pou dir nou kan nou pou vin dan kominote. Mon krwar nou annan en imazinasyon koumsa. Mon a donn en legzanp ankor. Nou'n fer meeting pour zanfan. I annan konbyen landrwa ki annan kot zanfan pe reste, kot zanfan petet in ganny abandonnen, in met dan bann landrwa. Nou ki nou ti anvi, letan nou'n demann pour fer sa meeting, nou ti anvi kot nou asize nou tou ansanm, nou sey vwar ki mannyer nou kapab ed nou bann zanfan pour zot ganny sa konfor, pour nou pa les zot avek, konmsi nou'n fer zanfan, nou pran nou donn en lenstitisyon, dir la ou piti ou, veye. Konpran? Se sa nou problenm. Sa problenm se pa ekout dimoun. Pa ekout sa nou krwar nou kapab konn tou. Se sa mon krwar ki pe afekte nou. Mon le retourn lo serten bann konsern ki petet ou vwar dan lakominote. E enn i bann, ou'n koz en pti pe lo servis lapolis, par egzanp. Nou ti vwar ki komisyoner ti lans en patrol omwa, kot i dir tou bann high ranking officials pour sorti, pour al fer patrouy omwa partou, me sa in ariv enn fwa, apre nou pa'n vwar ankor sa mobilizasyon sa bann o zofisye. E mon konnen ki zot, zot ti annan en progranm kot zot ti pe konmans, zot, pa dir zot ti pe konmanse, zot pe fer neighborhood watch. E dan neighborhood watch, zot pe fer en travay volonter, e parfwa zot menm ed lapolis. Ki lenportans petet annan sa prezans e ki dimoun i konnen pour dir, be dan nou kominote nou, nou annan dimoun ki pe zet koudey e enn i tir ou sey kas lalwa, ou pou dan problenm. E nou'n diskit lo la. Lasosyasyon in diskit lo la en ta. E ou konnen ki nou'n dekouver? Nou'n dekouver se dimoun dan kominote napa en nosyon, oubyen pa pe ganny edike lo ki louvraz lapolis e ki louvraz, ki nou responsabilite konman sitwayen. E prezan letan ou pou regard sa, i vre, nou pou vwar pour dir, petet i annan serten konstrent kot nou pa kapab ganny sa ta gard toulezour pour mars dan tou distrik, dan tou sa. Me omwen, nou ti a ganny serten polisye ki pe travay avek kominote. Pour fer sa bann deterrent patrol la. Pour fer sa bann keksoz. E anmenmtan, nou pe met dimoun ansanm, kot de ou trwa, kat dimoun i asiz ansanm, i sey rod mwayen avek lapolis, ki mannyer nou kapab fer keksoz marse. Akoz mon dir sa? Se petet nou tro depan lapolis. Mon a donn en legzanp. Konbyen lofans ki ganny komet ki lapolis pa la? I pa al ankour? Sa dimoun pa kondannen? Vedir ki nou osi, konman sitwayen, nou annan en devwar, kot nou war en boug pe lager, pe tap konman, nou dir li, be non, i mal. Ou pa devret fer. Non pa nou vir ledo, nou ale. Akoz sa bann sitiasyon koumsa pa pou anmenn nou okenn par. Konpran? Se sa ki lasosyasyon i krwar nou devret fer. Me, Msye Ernesta, annou regard en pti pe bann problenm ki annan dan lakominote petet. Mon konnen i annan tout en lalis, me dizon enn de bann problenm enportan ki ou vwar pe arive dan bann kominote, e dayer mazorite sa bann problenm i nasyonal, savedir dan mazorite bann kominote. Lekel serten sa bann problenm? Well, mon a dir, problenm pli grav ki pe egziste dan nou kominote, se nou annan problenm zanfan. Nou annan problenm ozordi ki'n arive kot nou zanfan in ganny lodas pour al dan lekol, bat son teacher, kas ban, kas sez. Letan lasosyasyon in reflesir lo la, ou konnen ki nou'n war akoz? se sentonm di marmay dan nou kominote ki mannyer i pe grandi. Dimoun piti dan kominote pe mal grandi. I pe grandi kot napa son manman, papa ansanm kot pe viv pour fer grandi sa piti. Pa pe ganny elve. Pa pe ganny mal, i pe ganny mal elve. Mal elve. Prezan, letan i al pli lwen, letan ou regard li prezan, ki nou vwar? Nou vwar pour dir de oubyen trwa paran pe elve zot piti pour vin bon piti, pour kapab vin piti responsab. Ki nou war letan sa bann piti i al tonm dan laklas 28, 30, be pour nou, nou war konmsi nou pran trwa ponmdeter bon, nou'n met dan en bal ki pouri. Vedir, letan pour regarde, lasosyasyon i krwar i annan en nesesite kot dimoun dan kominote ansanm. Si fodre nou diviz nou bann kominote par pti bout, nou sey war ansanm ki mannyer nou kapab ede pour fer grandi nou zanfan. Be, Msye Ernesta, sa problenm, pa i sipoze annan striktir, pa ou annan administrater distrik, pa ou annan family support dan distrik, mon aprann ki annan bon pe bann striktir pa pe neseserman marse, me selman ti, konmsi ou regard en striktir lo papye i la, non? Lo papye i la, me an egzekisyon, i pa pe marse. Konpran? Annou pran en legzanp lafanmir, ki petet nou war sa i tro. Me letan nou regard lafanmir, nou santi pour dir problenm i fanmir. Prezan letan pour regarde, nou annan lot ankor pour drog. Nou annan lot ankor pour lapovrete. E tou sa la, letan pour regard li, i sorti dan fanmir. Prezan nou'n diviz sa, annan trwa, on dirait trwa minister. Eski vre nou bezwen sa trwa minister? This is the question. Si nou, nou asize dan nou distrik, dan nou lasosyasyon, nou reflesir lo la. Dizon nou bezwen sa bann, fer krwar. Eski ou santi pour dir sa bann, zot pe fer en lenpak, zot pe vreman reach out to the community? Non. Non. Pour mwan, pour et fran, mon pou dir non. Pour nou war, se fodre nou war zot vin lo teren. Vini, nou SCBO, nou pare pour ede, pour nou fer ki nou fanmir, nou bann zanfan, i konmans respire. Konpran? Dernyen fwa mon'n sey eksprim ki lasosyasyon i krwar. Dan en meeting ki ti fer DA, Zedi pase. Konnen ki mon ti fer resorti, akoz sa i sorti lide dan lasosyasyon. Nou annan sant kominoter. Nou annan nou bann zanfan. Si an konparezon nou kapab, nou tou paran, nou anvi nou zanfan i grandi, sirtou dan vakans, kot napa personn dan lakour. Nou'n asize avek zot. Ti a bon, nou vin, nou get nou bann zanfan, bann paran i zwenn ansanm, parey lekol prive, kot okenn marmay pa reste dan lakour. Ou war marmay pe al promnen, pe al get isi, pe al get laba, ensidswit. Nou'n sey asize ek zot, ki ti a bon nou vin ansanm, nou servi nou sant kominoter, kot nou montre nou bann marmay sante, nou montre zot danse, nou montre zot zwe, nou fer zot fer en pti sorti. Se sa ki pou lev nou sa. E en lot keksoz ki fer nou mazinen. Be dan bann lekol prive, mon pa tande in bat mis. Mon pa tande in kas soz. Prezan, en kestyon i reste, akoz? E sa i anmenn nou, letan nou'n sey mazinen, nou panse ki nou annan en devwar anver nou zanfan. Nou annan, nou krwar ki devret annan en serten fee ki bann paran i peye pour zot zanfan. Nou, nou santi sa. E nou ti a kontan annan en deba lo la. E nou ti a kontan, petet, lotorite i anmenn sa devan, i diskit avek. Me malere pour dir, kot personn pa pou anmennen. Akoz politisyen i annan azanda. Son azanda, zot pa anvi perdi popilarite. Zot pa pou anmennen. Mon per pangraf perdi popilarite. Be i annan enn de pwen ou santi pour dir petet politisyen, akoz i pa anvi, parey ou pe dir, perdi popilarite, compromise son pozisyon, i pou plito reste trankil lo la. Ya. I annan en lot pwen ankor. Wi. Mon dir ou. I annan en pwen pertinan. Dimoun ozordi, dokter pa peye, i al kot dokter. Dokter i donn li de trwa zour konze. Dokter i donn li pilil. Dokter i donn li posyon. Zis konman i sorti kot dokter, i pran tou, i met dan bin. Lekel ki pou al met sa devan pour dir nou krwar ki nou devret pey en serten larzan pour dokter, letan nou al kot dokter? Sa pa premye fwa ki mon dir, pa premye fwa ki lasosyasyon i eksprim zot lo la. Personn pa pou al mete, pangraf nou perdi popilarite ankor. Prezan, eski SEP, si nou met sa devan SEP, an tou ka nou'n mete. Wi. Nou a regarde si SEP pou kapab fer keksoz lo la. Se pour sa rezon ki sa lasosyasyon i krwar senserman. Se nou lasosyasyon i krwar dan byennet dimoun. E se pour sa rezon ki nou dir nou pa afilye avek politik, ni avek larelizyon. Me selman, lo la, eski i ankor annan sans pour sov nou kominote? Si, parey ou pe dir, nide pour fer bann paran vin ansanm e pour dan vakans, fer bann aktivite, me si mon pran en leksperyans, par egzanp, mon annan en group scout Belonie, e difisil pour ganny paran. Enn ler ou a dir zot kontan ki zot annan en landrwa zot kapab anvoy zot zanfan e en lot dimoun a pran sa responsabilite. Alor, eski nou kominote, nou bann sitwayen, byensir, i annan enn de ki angaze, parey ou konman en sitwayen angaze, me eski zeneralman nou bann dimoun i oule travay pour nou kominote, ouswa i pa'n tro tar pour sov nou kominote? Mon pa krwar i tar. Me tou keksoz bezwen annan en konmansman. E si nou pa fer keksoz, nou pou regrete, en. Si nou pa fer keksoz mentnan, annan en konmansman, nou pou santi nou anbarase. Pli santi nou anbarase, en zour nou pou vwar nou lo lili e nou pou pouri lo lili. Nou pa pou vwar okenn dimoun pe vin get nou. Akoz mon dir sa? I annan en problenm kot dimoun in santi li, si mon al laba, mon riske pa ganny lakaz. Si mon al miting lasosyasyon, e zot, taler mon pou ganny en problenm. E sa in la, tou sa bann keksoz in la. Me ou konnen sa, sa lafreyer? Mon krwar i pe sorti dousman, akoz en piki pour 40 an, pour 50 an, i pa fasil pour al boner. Me nou annan en devwar. Lasosyasyon li i krwar i annan en devwar anver son kominote, e keksoz pli enportan ki nou ti a kontan, se si nou kapab bouz sa lasosyasyon. Fer li al dan tou distrik. Omwen si nou ganny trwa dimoun, kat dimoun, oubyen senk dimoun dan sak distrik, kot i ariv en letan, nou asiz ansanm e nou sey rod mwayen ki mannyer nou pou fer sa. OK. Mwan, mon krwar sa se sel mwayen. Les mwan tous enn de pwen. Pandan ki nou'n an egzistans, nou'n fer miting avek lapolis. Nou'n fer miting ek lasante. Nou'n fer miting ek carer. Nou'n fer miting pour dimoun kapab konpran ki sa sa MNA, ki zot rol, akoz zot la. Nou'n fer miting pour eksplike ki sa sa lezislatif, ki sa sa zidisyer, ki sa sa egzekitif. Nou'n fer miting pour nou konnen ki sa sa District Council. Nou'n fer miting lo sodomi. Nou'n fer miting lo zanfan. Nou'n fer miting lo vol. Ou konnen akoz nou'n fer bann miting? Pour nou sey edik nou dimoun dan nou kominote. Me, Msye Ernesta, i annan enn de pwen ki mon ti le touse, me selman avan sa nou annan enn de teks, en. En dimoun i dir, tro bokou legzanp dan kominote ki nou konnen, e nou konn par ker, solisyon i sorti kot nou, donn nou sa sans pour nou anmenn solisyon. Mon tir mon sapo ek sa msye, mon dakor ki ou pa kapab annan Minister Zafer Sosyal, Minister Lafanmir, Sekreter Drog, Sekreter Lapovrete, tousala i merit ralye ansanm. Tro bokou lazans e nanryen pa pe ganny fer. Sonny D i dir, sa lespri travay ansanm pa pe marse, se pour sa rezon ki nou bezwen annan bann lasosyasyon ki pli aktiv, e nou bezwen, dimoun i bezwen zwenn ansanm e fer en diferans si zot anvi bouz pli devan. 100% dakor, i pa ankor tro tar pour nou sov nou kominote, me i demann sa zefor endividyel, fodre nou bann sitwayen nou vin pli angaze. Mon dakor, sa bann minis, sa bann PS, sorti dan zot lofis, bouze, al lo teren, e ler zot ale, pa bezwen ki televizyon i swiv zot, zot sipoze annan bann zour, de oubyen trwa fwa dan lasemenn, kot zot al dan kominote. Pa bezwen ki medya pe tay deryer zot. Fer vre travay. Pa bezwen fer, ou a dir zot pe fer film pour dimoun swiv zot. Desann dan lakominote, zot a konnen ki problenm. Apre, i annan dimoun ki'n anvoy, i dir i konsernen, wi, zafer landing fee ki nou ti pe koz lo la. I dir bann Seselwa ki pe al Grand Sère pe ganny demande pour pey 250 roupi. Mon ti dir 200 roupi taler, i senpleman 250 roupi, e i dir deza annan lezot landing fee, Zil Kouzin, 500 roupi par personn, sa mon krwar bann etranze ki peye, Arid, 650 roupi par personn, Kiyez e Pierre, 200 roupi, Ile Coco, 200 roupi, Zil Grand Sère, 500 roupi pour bann etranze, Vallée de Mai, 30 ero, e la ankor zot pe azout landing fee lo Praslin, La Digue, ki lenpak ki sa pou anmennen lo nou, sirtou bann biznes lo sa de zil, sa i en desizyon ki bezwen ganny rekonsidere. Ou'n dir ki taler politisyen pa pou neseserman tous serten size akoz zot pa anvi perdi popilarite. E permet mwan tourn lo en kestyon petet ki tre enportan. Bann manm parlman, bann ki ganny eli direkteman, bann ki ganny elekte, i ganny elekte par lavwa lakominote. Eski zot tou, zot pe reprezant lavwa lakominote? Eski zot pe angaz zot avek lakominote? Eski zot tou, petet annan enn de i fer pour to certain extent, eski zot tou, zot pe touch base avek bann dimoun? Akoz ou konnen kantite komanter ki ou tande, letan in fini ganny vote, in fini ganny elekte, ou pa trouv li ankor, ou a war li zis pour prosen eleksyon, letan pe vini. Bokou dimoun i dir sa, i annan kantite dimoun ki pa satisfe avek zot bann MNA, i dir in fini ganny vot prezan, zot oubliye, zot ganny zot gro loto, duty free, vit anler, ou pa trouv zot. E i annan menm dimoun ki pe dir, eski nou bezwen, mon krwar la i annan 36 bann ki ganny eli direkteman avek bann proporsyonnel, eski Sesel nou bezwen sa kantite manm parlman? Ou sorti dan lakominote, ou'n deza koz lo sa size ek ou bann dimoun. Ki refleksyon? Nou'n deza koz, reflesir lo la. Enn. Letan nou'n reflesir lo la, fransman pour dir, Jules, ki nou ti anvi konnen nou. Nou ti anvi en dimoun vin eksplik nou akoz nou bezwen sa kantite MNA, 36 MNA. Konmsi pour nou, i en pe, nou pa dir pa byen nou. Nou ki nou dir, ti a kontan, nou ti a kontan nou ganny en meeting, i eksplik nou akoz nou bezwen sa kantite MNA. Annan lot kestyon ki ou'n leve. Se kestyon, dimoun i ganny elekte par, MNA i ganny elekte par dimoun dan kominote, dimoun dan distrik. Pour mwan, mon war, pour nou lasosyasyon, letan nou asize, nou reflesir lo la, ondire i annan en problenm la. Ondire nou pa konpran, lasosyasyon pa ankor konpran lekel ki sa MNA pe gete an priyorite. I pe get son parti, oubyen i pe regard son dimoun ki'n vot pour li, oubyen i pe regard son lider. Nou pa ankor kler ek sa. Nou pa dir i sa. Wi, be selman tandans, ler ou regarde, Msye Ernesta, tandans, mazorite zot, eski zot pe get lentere dimoun direkteman, ouswa plis partizan? E petet sanmenm sa nou bezwen plis bann independent, bann kandida endepandan. Mon a dir, pour dir, letan nou, nou'n fer nou refleksyon, nou santi zot pe regard plis zot lider, plis zot sa. Konmsi zot parti politik. E mon krwar nou devret sey fer keksoz dan sa direksyon. Konpran? Mon krwar i demann refleksyon lo la. En refleksyon ki pa pou detri, me pou kapab met keksoz pli sa. An en lot mo, mon demann mon lekor si i ankor egziste, cross the floor. Kot en boug i dir, be mon pa dakor avek sa. I resanble, si mon pa tronpe, Konstitisyon i permet lider petet pour retir oubyen pour retir enn son MNA, si i war li pa pe siport parti. Mon pa konnen si mon kler lo la. Mon krwar i devret regard ladan. Sa i bann ki'n ganny eli, bann ki'n ganny baz proporsyonnel. Bann, wi, bann ki'n ganny elekte direkteman. Se sitwayen ki devret kapab annan sa manda, pouvwar pour retir zot. Yeah. But, Jules, nou'n deza diskit lo la, o profon. Pour dimoun dan distrik retir en MNA. Preski enposib, en? Ou konnen, terib. Ou bezwen anmenmtan al pran omwen de tyer sinyatir bann voter. E de, ou bezwen anvoy dan Lasanble. E pour approve, si mon pa tronpe, ou bezwen de tyer MNA pour zot approve, pour dir sa dimoun pa pe fer son louvraz e dimoun pe demande pour sorti. I preski enposib. I preski enposib. Pour nou, eski en keksoz koumsa, nou pa devret konmans demann pour fer son serten azisteman? Eski ou santi ki nou devret fer li pli fasil, ki si bann MNA ki nou'n vote pa pe perform, sitwayen devret kapab dan en fason en pti pe pli fasil, pli pratik, pous li deor? Definitivman. Definitivman, mon krwar sa. Konpran? E lasosyasyon i tre konsernen ek sa. Konpran? Nou pa kapab kontinyen kot pouvwar i tro dan en sel lanmen. Konpran? Se fodre nou ekout dimoun ki'n vote pour met nou la. Me nou ki'n met sa bann dimoun la. So, eski petet nou osi konman voter nou devret fer plis atansyon, pa vot lo party line, eski sa bann dimoun i devret kapab petet fer, anfen, zot fer zot bann promes. Selman i zis promes dan bann PPB. Me apre keksoz, zot vin promet ou lesyel ek later, apre zot pa fer nanryen. An relasyon avek sa, letan ou koz lo MNA, nou annan en lot sistenm, striktir ki ti pe al met an plas, ki ti pou donn lakominote ankor en pti pe plis sipor, en pe plis pouvwar atraver konsey distrik. Me la nou'n vwar i annan en zwe ki'n arive kot sitwayen ki ti pou annan pouvwar pour kree son konsey distrik e ti pou ganny elekte. Nou konpran i dir pou fer rezyonal akoz problenm finansman, me kanmenm rezyonal, akoz pa ti fer elekte? Akoz prezan se politisyen ki pou handpick enn de dimoun pour asiz lo la? Ki ou panse lo la? Lasosyasyon in koz lo la, nou'n diskite dan nou meeting. Ou konnen ki nou'n vwar? Nou'n vwar kot departman konsernen avek District Council in al dan tou bann distrik, in fer letour. Apre, in pran serten desizyon, e serten desizyon pa'n baze, nou pa krwar in baze lo sa ki dimoun in dir. Nou krwar sa desizyon in baze lo sa ki politisyen i dir. Pour nou, i fatigan. Dezyenmman, letan nou ti pe regard, letan nou ti pe diskit District Council, nou ti fer resorti pour dir nou krwar petet nou ti a fer li lo nivo rezyon. Nou pa konnen, petet zot in ekout nou la, in dir nou fer rezyon. Me an menm tan, ti annan dimoun, par egzanp, lo nou komite, ki krwar pour dir, si nou ti fer li lo nivo distrik, nou ti pou swete kot sa bann dimoun ki'n ganny elekte lo nivo distrik, i ti pou al travay avek dimoun dan distrik. Kot zot ki ti pou al zwenn dimoun, zot ki ti pou esey met dimoun ansanm, zot ki ti pou esey edik dimoun lo tou nivo. E zot ki ti pou fer sa. Sa, en lot sizesyon. Wi. Prezan, letan nou pou regarde ki ozordi, nou pou pran ankor en desizyon kot nou krwar politisyen ki pou swazir. Nou dir nou Regional District Council, nou pa krwar i normal. Nou krwar nou devret ganny nou sans pour nou nonm, pour nou elekte nou dimoun ki pou vin lo nou Regional Council. E zot pans fortman lo la? Nou pans lo la, nou pans koumsa. E ki ou krwar, dapre lopinyon, sa ki mon pe konpran, mazorite dimoun pa an faver ki politisyen ki al swazir sa bann dimoun e ki zot fer parey lalwa de plis in preskri en eleksyon, rather than politisyen pik bann dimoun. Mwan, mon krwar, nou krwar pour dir nou devret fer parey lalwa i dir, i ganny elekte par dimoun. En not mo, konmsi nou pe donn tro. Konmsi nou donn kor, nou donn lam, nou donn tou politisyen. Non. Mon war sa. I vin menm keksoz kot sa i fer nou tourn lo politisyen, i ariv de moman, i pa kapab fer sa ki i devret fer, menm i pou byennet dimoun. Mon fek donn legzanp kot politisyen pa kapab dir, fodre pey en larzan pour al war dokter. Me ki nou fer la? Nou asize, nou dir, nou kontinyen gaspiyaz. Ou war? Se sa ki nou krwar. Se sa ki lasosyasyon i panse. Msye Ernesta, mon bezwen demann ou en dernyen kestyon. Yeah. I annan en kantite dimoun ki'n anvoy bann teks, e mazorite sa bann dimoun pe dir ki zot dakor e antyerman agree avek bann lopinyon ki pe ganny met devan. Mon ava pran enn la. Sa madanm i dir, tou sa ki sa msye pe dir i byen e mon siport li. I annan en kantite nou ki pans parey, me selman nou pa pe ganny ekoute, desizyon pa pe ganny pran san ki nou ganny konsilte. Mon pli agree lo sa pwen ki sa bann PS, minis, bann o zofisye gouvernman merit kit sa sez, desann dan lakominote pour gete ki pe pase. Sa bann dimoun ki'n ganny elekte, sa bann MNA, zot, sa MNA i bezwen ed zot, i pa kapab li menm li desid tou keksoz. E parfwa nou vot i gate, ler nou gete, akoz sa ki nou krwar pou travay pour nou, pa pe travay pour nou. I annan enn ki'n anvoy en SMS la, i dir, the key to deliver is once a month, minister PSs must visit the communities, and I suppose they should take the idea given by this gentleman and have this group established in all 24 districts. Invite Saint Louis Group to give them the idea how to do that. In koz en pti pe lo the key is discipline, e ki mannyer nou devret pe sov nou pei atraver langazman sitwayen. Bravo, Msye Ernesta, pour sa ki ou pe fer, e nou bezwen vreman anmenn en sanzman dan nou distrik. Mon dernyen kestyon, Msye Ernesta, avan ler ou kite, se ki fason ki ou lasosyasyon pour promouvwar respe, trankilite, pe mazin anmenn sa bann sizesyon devan e sirtou angaz zot plis avek gouvernman, avek bann minister, pour ki ou bann lide, zot bann propozisyon i ganny tande, i ganny ekoute. Yeah. Ki nou'n propoze, ki nou'n reflesir lo la, se nou pe mazinen si nou pou kapab petet anmenn minister konserne dan nou kominote kot nou pe diskite, donn li nou sa ki nou panse, e swiv sa ki pe arive, e si zot pe swiv sa ki nou dir. Par egzanp, mon krwar, ledikasyon nou dimoun, mon krwar i labaz lavenir nou pei. Par egzanp, nou, nou panse ki nou pou kontinyen avek bann meeting kot nou pou apel dimoun, e nou pou sey bouze pour nou al dan tou leres distrik. Si ariv en zour, nou kapab ganny nou de trwa dimoun dan sak distrik, kot nou kapab asiz ansanm, mon krwar i pou fer en lefe fondamantal. Avan mon kite, mon pa konnen si ou pe donn mwan dernyen parol, nou pou annan en meeting le 25 Mars, 11 er bomaten. Sa meeting i lo lakoripsyon avek latransparans. Si ou permet mwan dir, mon krwar nou dimoun i pa konn nanryen. Bokou nou dimoun pa konnen kisisa sa koripsyon. Zis nou tande. Pa konnen kisisa sa latransparans. Nou pe fer sa meeting, nou pe demann dimoun pour vini. Annou konn en kwa kisisa sa de size. Nou annan bann dimoun ki pou vin eksplik nou, ki pou vin ed nou pour nou reflesir lo la. Sa i pour le 25 Mars, sa i pour le 25 Mars, 11 er bomaten. Tou dimoun i kapab vini. Tou dimoun. Ki bor? Dan sant kominoter Saint Louis. Nou pou resevwar zot lanmen ouver, ansanm. OK. Nou pou reisi. Ansanm, nou pou kapab al bokou pli lwen. Mon pa pou fini si mon pa dir sa mo swivan. Nou kominote, nou responsabilite. Ou pa tousel. Vedir, letan nou ansanm, nou ansanm, nou pli for. Nou pli for. Msye Ernesta, ou ti annan dernyen parol? Ki mon dernyen parol ki mon anvi dir. Sa ki nou pe fer, i byennet tou dimoun. Sa ki nou pe fer, letan nou dir pour nou get nou bann dimoun, se sa ki apel lanmour. Se sa ki apel dimoun fodre get kanmarad e touy sa mantalite sakenn pour nou. Mon krwar se sa mon mesaz, se sa mesaz sa lasosyasyon. Msye Donald Ernesta, mersi pour fer letan pour vin avek nou ozordi bomaten dan Bonzour Sesel.